الفرد الصمد، وأشهد أن لا إله إلا الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله المسدد وبنصر الله تعالى مؤيد، صلوات الله وسلامه عليه أبدا مؤبد، وعلى آله وصحبه أولي النهى والسؤدد. أما بعد، فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Wa may sikke dun konun cu kuɲini i gu yaxaru lemunu xirisu sere kurumbo sere dallanto. Kesiyonun litindano, sittingol ɲangano, association ngol ɲangano. O duwanga suda wasu kuɲino wasu xantano wasu mamana. Wa Alla ɲagana jalla fi ula, Alla ga noda xali halanne wondi duna do laxara. Noda ga hamminun jara duna a do laxara, no kisi joti finunga duna a do laxara. Lenki sibiti, naxan xason 15 hijiriya ɲana 1439, a ga gemu lo 28 juillet 2018, o ga Tambacounda noxondi Sénégal. O ga taxu Alla demanden do a maxa gemmen kamma, tampille kesi wo jabinden kamma. Kesiyonu ku jabindu, kille be go maxa, kille be ga ɲo maxa, kesiyonu jabindu, a do darsum bagande, o ga ɲi kille be kamma, daru, a do darume, yeru, yerumme, hari bo hinna kentere killi bane ya kamma, harandan ke lenki, o na kentere kille ya kamma, xumbane, o na kenya kamma, insha Allah, o toxo kentere killi bane ya kamma, harabara, kenni kantere kille, nanti tirindinde suganari o gantatu, a ya guntora gana ontanda ontatu. O na konno xanne ngille kammu. Kembe diyaguwa. Fillandi tirindinde be o gatu. O ga da jabi, o na jabini o tuwa hundo fahamiyen paxenya. Sikkandi tirindinde be o ga na jabi. A ga na xura nanti kundu fe kunduwani o gilli a kamma, jewoye kitte kamma. O no xollontinga. Naxatandi, masha Allah, wala quwwata illa billahi, onta tewunu na gare kuna kada yere. Matonta garana de, matonta futundini, matonta futuxunu. Oro wa digame go kondanay gare ɲa. Oro wa kite go kondanay gare ɲa. Oro wa hadise go kondanay gare ɲa ni ama saha. Oro wa kise go konno anay gare ɲa ni ama saha. Qabillahi nta tewunu. Ndo tuwaxa ne maxa nan digamu katta xa ina hoko. Anay kebe ga he, yo Alla dandu yelli Alla ga no tanga kenga. Tambille ke siwano maxa lenki xola da maxo. O billa garno ke sinu ku jabindendi, o ga ho hana be konno, lenki dan ke fatawa. Tirindinde go walli lenki tirindindu kudi. A ga din cugula. A din condo mella gana, ragana, ragana, hinnanni. Na sunandi, fonnen to ɲa kanjin na bugu. Daru yimme yani nga taxu fatawa ke jabinden kamma. Nkiɲa Tambacounda daru soxoba ɲa. Subu hansallenga dangino wa kiɲene. Nga da fatanu kutteren kande, nga da honu saha, nga kiɲe 14. Nga kiɲe ken tirindinde, wallahi, ndaga taxu wana wutu. Malgré tampiye, malgré ken kan kuso, ga ke kama, ken ɲaxar dan ken tirindinde ga din cuha moxo be. Ken ga da finne beri ɲonki nga ndaga taxu wana fata magandi daru xa. Ken ko kuso ndo tampiye bisinu konta xenxene. Mara kata da ɲilla bayini. Wa kata tirindinde ke. Ma xa ga da o ga na kini min gira signalé. Xana nan jilen kidan ke fatawa nan taxa kamma lenki a sabundi ken ke siwayi. O wa katte. O ga hillandi be kunno. Axi gora tambi hunda baringa. Nanti ngati to shafu indo watiri. Awa daga na anni tokkime, a ti dallamu ke ŋa ra wa ɲaana ke fa ɲaana nta fillandi, xa nan xawa na détail i ke maxa explication ke konto, a ga ni kafume yi, a maxa wa taxu mini xa, a ga nti xa ga konno moxo be nan ta daga ni kafume yi, a fa ɲaana ko a daga nan taxina xa ko futuro, an ga na arakanu filli salle, an na taxu, an na tayya. Ken di makke ta na gira na watiri liti. Hadama hunna maxa daga fahamu kunnu ŋa, i gera mugu tuwana yi goyi. Nanti an ga na ɲi kappame, an ta taxuni naxa. An ga na taxuni naxa su, an da ro futuron callen cu banondi. A ga ke dan ke tambihu, hagari ŋa sasa kundu a ga numéro ke, nda na wara bande xa ke ta komi a di ɲi fatawa ke sahande ɲa kamma, n xosa profiter bo tirindi ndeti, n xosa ro fatawa ke n golla ŋa du bane. A ga ra question ke be tirindi kana ka hay, nda na ke ŋa ra katta bande, lanta ke n jaabini, bo question be ga yere xunne a ga ra xallen cama, a gaben ni buru, na ti ke axi dangani Anwar, jazahullahu khairan, Alla ga na baraji xeeri. Est-ce que n ke bada de mi ke détail konno abada ba? Mare ma konno. Ndini ya ta, a ga linganda ni soni me, a ga linganda maxa soni me, an tongono. Nda nan je diga moxo kundu sasa. Yogonu ha simana nga ta daga ni soni me, nan tamba sajina ko futuro moxo, ane kundun xafe. Barakallahu fika, Alla ga nan baraji xeeri, Alla ga no dan nema, anda ho tallan ka ho maxa hon quranga, yelli Alla ga na ho tallan ka ho da maxa hon quranga. Wotiri inshallah ga linganda arkan no kargan ni sullu sabe, anda taxu mina. A ga linganda arkan no sikki an ni su tokkini me ya. Anda mugu de, a ken bire keta, anna watiri ɲati bane. Sere be ga na sofi do watirin ka hume. An ga mun nan ni ka hume, fonde i ka hume, xa maxa taxi na gade. Anna i sikki so lusa na me du bane. O ga ri sikkandi be konno, question nu jaabinden ka, nona me simmandi. O ga da haqqati be ko muhadara be go maxa, nanti me ɲe be go maxa. A wa kamma nanti nto xas kurumban karago, xumbane dimanche ke xanci. Sendeni, o de ma ko naxada, adresse nu ŋa sanki, insha Allah, sere wo sere go sitti ke di i go yaxare. An ga faranci tatu wara ke a kamma, o haju ŋa xe 4 heures nanti 13 heures dimi. Amma ga ɲa mamma rendez-vous ke de, i ga nati 4 heures, ndeer ni 15 heures. Sali ke wutiya, a tugeya, a ga alisi ɲa mbugu soron jibande a ga tuge, i ga da haqqati be ko, ken paqqati ga na kiɲe, obligé ma ga na sali ke libéré i ya. Amma ga daga sali ke mun di xalisin tuga, o ku, o ga na me ɲi ti hobe ya kori ɲemene, ken kitene o ga na tarade liyendiya. Beru ga sigi da golle ke batte i gu yaxaru, jazahumullahu khaira, Alla ga no da xa baraji xeeriya, o na me simmandi lo 5 août, insha Allah, o me ɲini sembeni, sere wo sere ga maysi key, o haju ŋa i go yaxare lemine, xirise. O yimmenun xa jofene lo 30, insha Allah, ken gelli, Alla ga na ro kiten noxondi. والرابع, o ga hini xatandi be konno question nu jaabinden kane, ken kota fatawa ke ngati axi kebe ti, soninko ngatini duwanŋen noxondi, na jiburen dallandi kammundi, ngati nda wuretu, yaxe yaxe go din xili France mamma bunne. A ti, i kele, i ke minan tuwaxunde de, a na wa wureni xo hurujanji. Hurujanji ɲani jibure. I nda ti na jiburen dallandi kammundi a wureni, Alla ga na kinan kallen latanga. Bawo, yaxare jibure suma dangi, fo nga tu soninkara kembire ganni. Bo, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Yaxare nga na i wankini, yaxare nga na i rono. An ga tu ganni kembire, har man kelen jawo himen xunu gunu. Yaxare nga na i rono hurujanga. Mecce nga be ɲani de. I na di ɲa jongini, i ni wanki, i nde baka huruja kei, i ni na daga ma gallendi, i na xollo ŋutu walla xolla xaso, i ni kara. Nanti xo ɲama ɲaniya, ladan pinu be a do waxandangollo. Yo kembire keta, yaxaru soninkara, i nda i rono hurujanga, i na di ɲa jongini ga daga ni wanki. Est-ce que a ɲi me do Alla na ga? Jiburen xoto yaxaren da ke. A ɲi me na jimbaga ɲi daga wanki. Jisire koy. Daga jimbaga nan kinara harni wanki. Jisire. Jimbaga nan nan lemu wanki. Jisire ɲani ke xa. Jimbaga nan anan daga ɲira mu wanki. Jisire. Jimbaga nan nan lan kompen cusa. Kesu jisire. Jimbagandi an nan xollo an bolinu ɲanki, jisire. Numba, jimbagandi mu ke ɲa hagari an ɲanki, jisire. Jimbagandi an na kini ŋa nan mini, manɲi men mini, jisire. Xa jimbagandi a tewandi mani fo ɲa a kinan kara, i garini kine wa, i garini a wankita, i kuda lo huruja, jibure. I ga na ti na jiburen dallandi kammundi. A wureni, oni gan xanne, yelli Alla ga na kinan kande la to danga. O ga question kargandi be konno. Yo, duwanŋu ku wa ni toujours. Bon, ale baddati gabo. Yo, wona me simmandi, insha Allahu taala. Nanti yoranta su bana, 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 bana konno. O duwanŋa su da globalement, xo nga gira joppana moxo be kundu. Hari tahana ke, a ga yaxare go din xiri. Yo, appel normal, nti saxunte ke yani daru soxo ba kundu, yire men jugundini. Wa tennan ko sabatti banan keniya, sikra jasimma. I ga moxo be su hincu yi watta sehe mani raxe. O da Alla na ga ke su da Alla ga na ke watte su jamma, ke watte su bogu soronŋa lew. Na hamira hiru njara. وما ذلك على العزيز بعزيز. السؤال الأول, ke su hana be go maxa i ran kunna ti. Yaxaru ku sasa o da wari moxo be, hadamanga yaxaru ku. Bo, masha Allah, la quwwata illa billahi. Fata durun terenden ga bo. Fata durun terenden ga bo. Ke su hana be ga yere ken ni ke ɲa yi. Anda mugu de. Awa hadamaxu nga sasa, yaxare tu duro nga terere. I ke ken la sene hobe ga da ken cabu. Ado ku yaxaru, i ya la humma ku yaxaru benu ga bakka debe kudi kundi, kundu jippundo, jini seqqinten do doro ki lemme, hatin taxanden cuwa sellanga, kunken cuwa sellanga, kombon cuwa sellanga. I ya la humma ku yaxaru wollu anta ku i ba habonu do habo jugunu do gida ɲigu, ma kinanu anta ku yaxaru maxa be ga sugunu i di, ke di jaxalde. الجواب. Jaaben na tanna sababu zalika. Wo be ga da ke sabu. Yaxarun ga sagi hata durun terene. I ga nta du mugundini. أولا نحن في آخر الزمان، فهذا من علامات الساعة. O na jama Alla gare ɲa yi. Annabi ɲimmen da jaabi nanti ke moxon da be kunnan ba konno. Alqiyaman cangillen taguman ce ɲa ni. O na jama Alla gare ɲa yi. وثانيا, hillandi فساد البيئة والمجتمع. Bi'a nga na bono, ado société nga na bono, ke o bi'a ke o ga taxu dingira be, o taxu ga ke ya bononten ni. Société ke ya bononten ni, sere be ga na daga Saudi, Alla wa ke debarni, yaxare. Lo Saudi bedin no gona kata saxanga, doro kille mbuccinne an kombo nga zellanga, anta hillanaw. حي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Xara ga na ken kutte ɲa ma bu kason ga ɲa. Bi'a ke ya bononten ni. Société bononten ni. Le mbuccinne ncara di ma ni kunduwa. Masha Allah, nanga to a ga nda xorona ke ɲa dabarni. وثالثا, sikkandi, عدم تحكيم الشرع في الدولة. Sariyan kiten ga nta wurno maxa o jamanu kudi, ke ɲa na ke moxo sabu. Sariyan ga no maxa. Leta o manca kundan coro, letan coro nga na kida luwal londi. I ga na ho ho wari an ga na bogu an bata duro. 50 000 an ga tugana. Wallahi, a suwa doro kerlo dina, a ho timmande. ورابعا, naxatandi, sabu naxatandi, yaxarun ga sagi torni heta duru, الجهل والبعد عن الدين. To ambalaxu, ado ga latu dinan ŋa. Amara nga na daga burusunu kudi, o di bulle muku gadi, kun kan garawun doy, anna yaxare ɲi gedenga, ira men bane a hay, har doro kendai. Anni yanqimini me kam, yogonu doro kentiya, hari iran cobendi, iran lembucinne, an ga na lato dinan ŋa, to ambara xo nga na gabo kundu. وخامسا, sabu karagandi, kudo yaxarun ga sagerege na ke moxo dabari, nan bara duru tere, قلة الحياء, yagun xaroxo, yagudun loxaxu, a gabo, yaxaren ga na hari ɲamma xara yimme, wallahi a ga na yaxaren ŋa yagun ga na ɲa gandi. An xara ga ta baka sella kundu an duro. To tarun cuwa sella nga sipulle mbuccinne. Yagun daga, na bugu yego murtana, ti murtana sura kuku. I kun sura ɲagaren nan bugu damben day. A kabila ke me ɲekkandi. Lagarun ŋa ki kumma ga degere, junubun xibare me hede, an kabila ɲa ɲekkandi. Alla ga duwo. Donc yaxare ɲagun ga na ro. A ga o igo ɲagun ga na ro. A ra ho ho ɲana. وسادسا, sabu tumundi, yaxarun ga sage terene. Hada duru terene تقليد النصارى. Na ɲaxe do nasaranu, nasaranu ɲikkunu ɲankiɲoyi. Yaxanne do toxon xadi pantalo, jini sekkinte, a giri nasaranu banŋe. An ga ra doro killen dunŋe su wari, doro ken kuttuncu kuttunte ma konkenŋa, nasaranu ku jikkuɲan. Sinkisiye, nasara jikkuɲan. Sarana kuteye, nasara jikkuɲani. Sira futiye, a konti manga tambi. وسابعا, hiɲerundi be ga ɲa sabunŋa, yaxarun ga sagene hata duru terene, علمهن أن لهن ناظرين. I ga tunanti i ga na bogu kundunŋa hadamaxun ŋi hayini. Ke ga ni sabu xore ay, i ga sage bakka i ga nti moxon cirondini. A ga na yaxare nga na tunanti i ga na bogu, ya tan kinta sella nga soro ɲa ɲekkidi, walla i soyiniya, i yirga mini bajiniya. Billahi an da dabarni xa watu i ga na bogu, i ga na jinani. A bakka na du haymene dungare. Na yinte ke moxon cironi. A na raga ɲa masiro. Na illa siro do kille mbucini ne. Ay metu katti hay bakka moxo be kundu. A haga bogu do ibu ɲani wari i na jalliya. A ga na ganda nanti di walla sakki indi hayini. Ini ɲana ko haray ga to haray ngalle diya. A ga da baka kunu. وثامنا, sabu segunde عدم التربية. Mara imbalawo. Nga ba yaxanne mara. A ga na xoro ti yimme, a ga na hata duru tere. Ken na maxa ɲu alima ɲa hatan kinta ɲa bakka. Saxa tugunne ke moxo baane. Sere ma tara bada hijabu wutu. Sere ma tara bada maxa jini rondi. Ke ga ni sabu xore a ga terene hatan kinta. Wa tasiya sabu kabundi, adamu ghayrati li awliya wal azwaj. Habanu ku suxey mbalaxu. Ya xanne ga ni sasan pabanta suxunandi. An gira ɲigunta suxunandi. Hay parena ay ngara duro. Habe nga taxu na di korosu. An da duma kare bagu xolle. Ale duna ha gira maxa an da ɲana xala. Walla yogonu kinonu. Nge kella sene yogonu kum maxa. A ga xo an ga daga yogona sahanten laga na o peri a sarafo. Na suxen laga na boga de lew. Sere be ga wakina ɲaxe ngara do kuyira mun bugu kandi. Yo ga na ni kinan kay me ga kundo. Ke hay bone ke. Wa ashira tammundi na minna sabu tammundi. Jahaluhunna yaxaru ku ga nta tu nanti yaxaren pallan paran parno hijabu ɲani. Nta tu. Kubenu hay terne kundu, haja duru, jinu, zippunu, i kumma hi mpamu. Wallahi, yaxaren ga na ro, i hijabun noxondi, dampen noxondi, ke ga na bogu, a ga di kalin katu, a korosi lemmen ŋa maxa, ay men ŋa jimme. Ma fanken ga ɲaxi wa dampe ke bakka kitten ŋa, a ga na ken cirondini. Giyandan be wa yaxaren ŋa ken noxo, yani dinan giyando, haram paro yendo, a ga ti moni ŋa masabari wo. Aha, ama hata di gumanga honne ba. A kiɲe ke sunkoni. A kiɲan koni de, billah a kiɲan koni. A ba golle ke fahamuwa, kaga kawana ɲambe ti karabe, no ɲa haka daga hiri. Ke karabane be kundu i ga dabarni, andurun binne jini sekkinte kempe yambange, kennan qima ɲa bakkanga. A ɲa xara hun qima daga pew, ka wallahi nga na ro dampen, na hijabun katu. An daga nde, tore ɲimme an kan nan na. I hampay nan da ningi an da noro. An do gobe ya xo na gemu, an na gosi. An na ɲimme ɲimme. I ti na, ok. Ka en face, direct. Tele mo yigo, xo yigo do yigo. An ga tu, yigo wa hijabu ŋutu. Kumbe di hijabu wa. Lan xalle lembuccinne, a ra ɲi musor lembuccinne, a ra ɲi kala lembuccinne, a ra ɲi kollanga segen juwa sellan. Hari kongo ndoro ko ya ga ɲani, ti sege ke, an ga tu. Kumbe di hijabu wa. Jini londi hijabun katu, mani hijabun da. Jini londi soti, hijabun londi, jini londi, jini londi, hijabun taxa kamma. Ke ngirdo kam hijabu ngirdo minna ha. Hijabun londi, an na daga soti pantalon di, ke ngirdo minna. I ga mundi ko, yaxaren ken pamparen ni hijabun di dampe ɲani. A di jallaba. Kun jalla, kun dambu gadi, te woni ndiro ko ɲani, mulle tan dampe de. Arno ke mundi sabo su'alu thani, ke suwa hillande mbasi, tirindin kuwa faydan kinni soronga pour a ga do ke suwa kuwa. Juno ran da ɲana na tirindin ku taxandi ba. Anay, hobe ga nari tawhidin tirindin ne, o na kundu rambagandi. Hobe ga nari sallen tirindin ne, o na ga du rambagandi. Sumen kallu, o du rambagandi, golle sire koranta. Tirindin kun tirindi dome. Inda gali dingira bare. Inda gilli soro banuwa. O ga na tona ken taxundi. Tawhidin tirindin ne ga nari o na taxundi. Ma tawhid ke so ga nari gadi. O kenya fayla tono. Aka man pajunna kinye gallenga. Aranta kitta. Ngere simma kundu ke moxo kundu fondey. Kebe gan xotota, sere ke sere su maxatu, sere o sere maxatu koni xalle ɲabi i privé nga. Orante. Kebe gan xoto, tirindinde maxari, tirindinde be xalaro i megantay, fayda gantay, a tanto maxa. Kebe gan xoto, tirindinde maxaro i, tirindinde be fitna ɲagari. Kebe gan xoto, xa maxa kalle ke tirindinde ni, na tirindinde kuni karni me, ani kesunu tamme, a sugani kallen xibare mbane. Ngani gero ke ɲaxare ku kallen xibare ke, masha Allah. Wa su'alu thalithu, keso sikkandin pay, akhuhu fi Amrika mundu 18 ama. A ti gidana Amrika ya sino 18. Ama ille. Gan ne'ko. Ayan di ke biyen kutu, aya ɲa sabu wa. Allah da aya ɲa sabu ngani ke de nge, xi ke na Canada toroto. I ke daga i dalla keta. I gida ma ille kara halsa, haranda gelege. A da American wara yogo yaxi a do ke nga me kamma no lemmu ngi naxa. A da Malin ka yaxire tana mundu to bange, Afrique xoy jamane ke. A do yaxare ke ma hari me wari de, i di yaxare ke kiɲa kanga. A fagana ke ɲaxare ya tongondi ka ke di de, tongondi moxo be faqide la ganta wuttu. Ke yaxare na waya siya bane. A na daga jamane suga linga da. A ga na daga jamane be i fa kine ke famili ngano, a na yanka ke kunga. Kunga ndano a na otoli mutu a bane. I ga ti yaxari nuro waya siya maɲa. Kanu hilli a di gida ke maxa di suru ke yaxare a toxo. A ga ne conteneur be walla ni suru ke yaxare a toxo. I ci dangani tata ga ɲaana, a billa ga ɲaana ko, an billa ga ɲaana ko, mani fo nan ganta ko sona an bir ka wisa munu, ala, an daga sagata. Ma tati kanu a ga na wisa ke mundu a ga ma kita, a ma duru a murunu sino karagiya ba. Ma dan non babu. En tout cas, yaxare ke xoni ke ŋi sagondi ka ke di. A na daga jama, a ta daga jamaane go ya ga yan ko otolu be. Tatu non mali ma illa gilli ke otolu ya. Bon, an ga jamaane su yaxare ke daga na, na wisa mundu, a na daga vacances ŋa, a na yineri. Bon, yala humma ke dan ke moxo ke ta, a ma ro ta, i ma me wari yimme hina. Ya huɲani ke i ma ya, a ro ke dan ke moxo na kam moxo, al jawabu jaabe ŋa ho hala be konno, ndigin na ndugu na jewni karama nan ndugu tan ke su ke de tayen konno karama nan maxa dagin xannen katu. Hakke momen de tore maxa, an gila ga da mone be roni. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. An ken, ken, gon kun kallen ken, daga na ta mu ma ɲa yi. Law. Kambi maxa mbule, mbar ɲa xala. Ko, golle ke haga di mbara me ko ngaro ti no be. Nan di ko yaxare ke ken tongondina, yaxare ke tongondina, kanu ku, ko bada kanu ku, yaxare ke togollo kanu ku, wa ken min kaba kude. Sere nga yaxare mu Alla ga mande ma, Alla ho ho ɲaana. Hari ke ɲa, ko ni gorna mulli, i to suwa sugundi ke tiye munna, ken ni to muɲe, xa sugundi ke manga dara kaw, kaw jam. Sere ga kaw ɲa sugundi ke abada. A gan kempe ken baane na ti xanuye ɲa n daga ta, hari yaxare ke xanu wa buru. Xa yaxare an ni yon nan kusa ɲa, xure ga dan be mo Alla ga na wanki bakka ɲin ko langa. Yaxare na wayati ken na daga otoli ŋa baane. An do Alla daga. Sere be ga na ɲi ndugun da ma ba an ta ŋi dani. A ra wa ɲaana xa gi dani. Wa thaniyan ga hillandi be konno. Ku yaxare nda manga ma moxondu an bagal yaxi soro ɲa dawo. An bagari yaxi soro ɲa da, an bagari xalisi mun yaxare ke ya da, a do yaxare ke famili. Xa an ke be ga na ke siyo kiriti. Alhamdulillah, Alla ra an ke ngari jaxa, an ke ndan ta kunnun kita ngi da baxa. Bawo a dan denge. An dan lo Canada, ken kutten ke, o na Alla ɲaga na ngi da da, a yi na bogu keni. Hay kebe kundu. O ra nta tini xatantaxu, xa dan tinta de. O ra nta tini lawantaxu, xa dan tinta. Ami suxum balaxu ma wari abada, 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 an jare. Wa su'alu rabi'u, ke su na dangin bayere. I ga tini Soninkara, i go ndi yaqqe ŋa ne sakka bare ŋa. Yaxare na maxa soxo kane, yaxare ken xawa sakka kinen palle ya bare ŋa. Ya Allahumma keni duran cunna ɲani ba, ma Soninkon la da ɲa, nda simma o de mi ke jaabi. Non, non, ndu a gunda dalil nan di gori yaxare ga ni sakka saxuray, an ka gu ɲaxare, nan di yaxare ken daga halle walla likane, ndu a gunda dalil su di yere. Nda simma Soninkon na ke, njimara hiɲande, Soninkon na ke dabarni a ta, kuduna ko i nan ti yaxare ni, yaxare ni fallanke, ko yaxare ni kina falleya. An na mugu de, yaxare ni kina falleya. I go kena saxu kane barella, kallan daɲa, as da problème gana harre, i go na je o gemmay. Xa nan di xo ma haramun dammani walla ma sunnan ma nin tuwaxun tani. Muri hongani kebe ita, i go na maxa yaxaren kuma yaxun ŋa, yaxaren xa maxa bara i go maxa yaxun ŋa, ke bane kotiyan koto a ga linŋi da, i go na saxu kane, yaxaren na saxu halle, a ga linŋi da, yaxaren na saxu kane, i go a ga linŋi da i na ɲa tiɲiro sobe yimme, pakkille mentay. Wa su'alul khamisu, tirindi karagandin bayi, hadamaren me o da ko nanti xeyen ni hurenga da hoho mara. Katta billa ga fatini a ga na kara ke ɲa ni xe. I ga ra ke ɲa mugu. Mani foni o karanu kagumen ga na kara. A ka ke ga ndarono xe. A ga ra kanu benu kita postonu ku kullono xe ndi. Inta bana. Iyo. Haban kanu ku galle ke, a da kun mara, a da kun ɲa xo xe ya keta. A ken da xe haba maxa, haben xa da xe haben maxa, haben xa da xe haben maxa. Nta ɲa kunduwa. Posten kanu ku ga ɲimmen daga ken tere laga na xobo na taga. Nan taxadi. Amma ri haban kanu ku, nonga antini okka. Posten kanu ku annati inka. Inta bana de. Wa su'alu salisu, tirindi tumundi ɲani yere. Limadha yaksuru al-hasadu bayna al-ulama? A ti ken da mani foni hasdaxun ŋa gabo tuwano na. Tuwanu benu ga killen ko ini soro. I be ga kitabun kamma, i ra ga mara hanka tame. E xuri tam, al jawabu na tanda jabe ŋa, awalan ŋa ho hana be konno, al hasadu muntashirun bayna an-nasi umuma. Hasdaxun cankinten na soron tuwana ga, tuwano bane fe, matan tuwano bane ne, nero diga moxo ɲa ita. Hasdaxun ŋa tuwano naxa, awa jagundano naxa, awa da'agumun naxa, awa teyinnun naxa, awa gubudonun naxa, awa habambanon naxa, Awa hari saxanbano naxa sakka yaxidonunku, awa habatugunu lemmun naxa, awa taxan lemmun naxa, a konti manga tampi. لأن النفس غالبا لا تريد أن تكون فوقه نفس أخرى. Bawo yonki a ga banga be yonkinta munda yonki ɲi kamma. Xa ganta tuwanu ku hasdaxu ke, ke ɲani kabakuncu kabakunŋa. Na simma ke ɲana ɲi megana kammen daxuno ɲayi. Ke gana gay hasdaxunŋa partout. Xa xo tuwanu ku xalle ke de, ke ɲani kabakuncu hoxore. I ya na Qur'ana kamma, i ya na hadisun kamma, i ya na saybanun xibarun kamma, i ya na tarixunun kamma. Yelli Allah gano gemundi sahaba. Nga hillandi be ko nanda tuwanu ku naxa hasdaxu sabu hana be ga inga da wari adamul ikhlas. Xalasiye ganta tuwano maxa. Tuwano su xalasiye ganta maxa an tuwaxundi. Da'wa gume su xalasiye ganta maxa an da'wandi. Allah ga mande maɲana hasdi ɲe. A ga nan ken tuwaxu be ga maxa. Amma Allah murutay. An ga da'wa be. Amma Allah murutay. Innama. An da nabure ɲa murutay. Walla jama. Walla palasi. Walla toxo. Siri bi gana ko tanga toxoy. Forosi Allah ga mande ma. An na hasdaxunwa. An ke muri honni ke ɲa yi wo. Hasdaxu ke ha gilli kundo. Wa thaniyan, sabu hillandi, adamu taqwa. Allah kan nimbara xulla watu wana ɲana hasdi. A gana ga kanna Allah i bane. A watu nandi hasdaxun ni foy. Allah da haram. Annabi da haram. Masha Allah, kencu kamma hasdaxun ni. A ga tama kan Allah. A gan kanu Allah su amani hasdaxu da barani. Wa thalitha, sikkandi, sabu sikkandi, a ra ga tuwana ɲana hasidi, walla da'wa gume, a ra ga ɲana hasidi, annisyanu, aw al-jahlu, annisyanu, aw tanasi, aw al-jahlu, aw tajahulu, bi anna al-amra bi yadillahi yu'ti man yasha'u ma yasha'u. Tuwana ŋanani a gana mungu. Ma gana du mungundi, walla gantatu, ma gana du sankondi nanti xibarun cuna Allah kittendi. A gana tuwana nga ma mungudo yere, a ma du sankondi yere nanti xibarun na Allah kittendi. A na yego wurginan xoto yogoy, a na yego kunan xoto yogoy. A ga ma mungu keyta, a gana du mungundi keyta, a ɲana hasdinga. Wo xibarun na Allah maxa, يقول تعالى: نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. Allah hinun taxandini. وقال تعالى: يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. وقال تعالى: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فلقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. Hasidin tambile, Cheikh. لا إله إلا الله. An do tuwaxu, hasidin ta munna, an do yaxarin cire, a kinun na bugay koy, an ga na woto moxo ba kinun na bugay. أعطيت كل الناس من نفس الرضا إلا الحسود فإنه أعياني. ما إن لي عنده ذنب علمته إلا تظاهر رحمة الرحمن، فأبى فما يرضيه إلا ذلتي وذهاب أموالي. Wakati hulle hasidi, a ken do hammi ɲani abadan. A do hammi abada, a do hammi abada. A do buttumbi, a do Allah na me. والسؤال السابع, ke si o ɲeronde ɲa hayaran kunna ti kagu ɲagare, al miskin ɲa tirinkana. Miskin ke, papa, pana ken tirinkana tan. Allah. Yo keta ila kaba kenya. Biro, biro maga toxo du yonko nda batenga. I ke ga kanna miski terinkaye ke, a maxa daga buwati ndaga yen cara. An ga daga buwati ndi bane, fare ma karaba ay ho ho kara kenken diget. Itana kenya wara ta ti puru koy ke mega gambaren deren kana. Gambaren xani miski ɲa haramu ndenya. Ado miskin do gambaren cumbana haramu yendi. A ke ta i ti na ke ɲa tirindi, a ke digame sasa, est-ce que Gambare mbaramunde ɲa. I ke yaxen ŋa mojunu ŋa terinkana, tuwano ŋa terinkana. Nanti ken paramunte ɲa ni ken do miskin cumbana, i toro karay, i ta hana mbay lenge. Aljawab. Na tan dangani jabe ŋa, gambare mbaramunte ɲa ni. Hari mojunu ŋa na terinka. Gambare mbaramunde, hari sheikhunu ŋa na terinka. Gambare mbaramunde, hari tuwano ŋa na terinka. Bawo gambare howani, a na sere ɲonkini duna mundiye ɲa yi, a na mongolini laxaraya. Ho ho ga ke moxo yi, adamarenme, an ta sirtanga. Wa ayda, nanti gambare mbaramunde ni hadisan daringa, rawal Bazzari wal Mundhiri fi targhib wa tarhib, wa sahhahahu al Albani, rahmatullah ala al jami'. Nanti annabi ɲimme ke kisiye ga annabi kamma, qal, annabi jaabi, sawtani mal'unani fi dunya wal akhirah, mizmarun inda ni'ma, wa rannatun inda musiba. Annabi jaabi, xannu hilli, kullanganto ɲan duna do laxara, na gambaren katu neman pakkati, ŋa du gambaren katini ken pakkati, ɲaxanu, immanci, kundi menu. Ado sum, ado wuyangalle masibo mbire. Sere ga na kara, sere nga sonkono. Malaga koy, ɲana kam moxo, ke ŋuxanda mene, ke ɲaxille aranna. Annabi du ku xannu hilli langanto ɲani. Ke diga moxo kundu, an ga na usul fiqhin bay, i wa ku kontini min alamati tahrimi. Wal Imam Ahmad, wal Bayhaqi, wal Tabarani, fil Awsat, nanti Ibn Umar radiyallahu anhuma, a ga terne kota yo killani sami'a mizmara, keni annabi sayibanya, a da gambaren xannen mugu, fa wada a di kittundoro muɲaro i toru mbotondi kuro i maxa xannen mugu. A ti taralle manda kota Nafi'. A ti wallahi kidunŋe do Allah farisen nentere do me kota yo annabi gara ke mugu. A di kittulli toru ɲa di goy gara ɲa mo gobe kun. Antoro ngadi Ibn Umar. A haga di kittu ɲa ro i toru ni i maxa gambare mu. An ga na ti gambare lingenni, amma gare ko xana da ma harani. Ay. Ibn Umar ay, a di ki a gara gambare xanne mugu a di kittu i toru mu ɲa ro i toru. Ke di cimmando haba xore goy. Babile mambala. Jagana mangare me. Yarhamuhullah, Allah gana hinnay. Kembire birunu ngana ri hanka o kara. Temba kunda sange ngana bugu. Anga du birunu ku yala nga do toxon kali kanu ku ye ga lege no galla ko nga ke dangu ngana bugu tana leppa ɲaro ni toru, i toru kuri. Ana sago ana xex. Bo tedugu me hara ga tini, kama ga hanke dabari. Alimami he. Alxaramundana ni ta. I ga na xa ga siga galla xenke nga. A ga na sawu yime, xa nda kini, a ga dangini ya. Ke da koy nanti gambare a faramunte ɲani. Ken na maxa ɲaŋanda sikka. Wa thaniyan, tinga hillandi be ko nanda anga gun na ke tongono gambare faramunte ni pagana dallin ko nanda. Xa ga tar miskin cumbana. Manon ba. Har miskin ta bana. Miskin ɲam faramunta gambare nga. Misiki suge nga day. Gambare har suge nga day anta gaba. Misiki lege nga day. Gambare madama wari gambar timana nga legene. Ay. Gambare kadi, ado miskin ta bana, miski gana ɲa katta, yaxanu le xama ɲa gana meɲi ga legene yaxanu ku duru. Misiki, a yan jewu jeni yen provoquer nan koto gambare nga. Misiki, a yan jewu sallen to kenjam bana serenga nan koto gambare nga. Misiki, doroku minne, a yan gaba sabu walla ma dolo minne. Différence xore ɲani naxa, maxa ti nan toxo isumbana netti kati pati, inta bana. Wa salisa nga sikkandi be konno, ko soronga da bana ta. Ngi me ke xote misiki. Inje ti misiki ndaga me tunu mene. Nan digo daga me misiki ngana haram bu sesene. Aburu yi kampuno ho. Sakka daga iga daga rapu. Higi gabba gabba, higi gabba gabba. Anta hari bane a famu. Ko ya lebunu ku ga ke linŋo yen, misi ke linŋo yen kitta moxo be, me sakka rapu ke. Ken ke ɲaga pare ne ke ɲaga nan koto ho da me. Gambare ke haramun den ni, d'accord. Kalla wa ke linŋo yen bahamu ni ga mullin katta moxo be, wo jammunun ko nora batte nga nan cimmandi birenu, birenu na hammillandi, birenu, masha Allah, aburi ndara ya kenga. Ka misiki, nge ke bada, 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 ho, misiki. Na terinka hede, nda daga me miya kitta. Nda wari ta, miski bane du, miski bane. Miskin kenken du na hari, a daga menjele ngantu ta bane. Oro sino France, mungu do sine ke, xa kembiro mukunu. O fo ye ke 1363, rue de Chevalerie. Suwano ɲangiri Amerika downtown, ne. Amerika cugano ngari, Messi katalo. Yanka Brescia, mara gade, mbay ko ege. I ga daro tele nga keta yaxare yugo bogu hatan binni yaxare mi ta to wolu heba. Corona, xana ndongonu kutirindi. Benu ga down town, benu ga Faransi, corona. Limunu kun xawa ɲini ga ke toxo. Yala yaxare ke o birene ba, man da birene ba ntatu. Wori sina hano Faransi, gari sanga Berezi, i gari kuro tele ke o ga ɲa hayini. Ya xanne ke ro moxo bera ke diya sugana, du kurbu xarabana ngana inte ke gilloye ke do, nuxunne ke gilloyen do, ay Messi ke gilloyen do, doromu gilloyen do keta, kuranu kuga kumi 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 no hona ɲa, verti hona ɲa, kuru nda kudoro ke mi hakkendu, yaxare ke me daga me, cun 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 pillo ɲokunna, na, na, ok. A ga da kane mo albutinga bogati, numéro 7. Ke misiki bare nge sare. Njare na hari miskin gelli moyen karan kento wonne. A ɲa ke. Nge xotti ya karaba mene ina bugu telenga. Nga here ni. Ngoro sunyai. Nan daga astaghfirullah ko kameta. Ado arkanu hilli salle. A ga wana ken kenye. Miskin man kan ɲa buru. Aburu yi ɲa ga benni. Ando ho ho mu ga ganda man kan duro. Kha soro ko nda ba. Yo, a ɲa ka ke maxa di sumbana, inda ba de kumme kude, an ga ra kebe goro to muɲa ko. Miskin ga na lingu, Allah na buwati no wonde. Wa su'alu thamin, tirindindi segundi ɲana ti ɲi kaso ɲe 2003. I ma sun kaso cu. Ila kota bane ya sumu. I ma katu awa sun kaso kutten cumu. Teli ma kaso ke dulle be ga i tampe be op. Ngara ke muguta maxa hara tirindi. Haɲini o hatan binira kaso, walla ma arabun kaso, tibabunun kaso, loxoye moxoye ko wari kende, non an ko kan nan na maxa bonowa. Mangana criminel ngolle na barde. Keta, gel 2005, 2003, wala 2018. I maxa ken cun kaso kutte tuga. I mungu i maxa seren tirindi. Keta, i maxa sero tirindi ta. I toxo sikkana yala humma ken tugande ŋiya ba, walla ma tugande ntiya. Iyo, ke suro ke, ke talla ko se kilu ngara kamalangi. A tugande ŋa de. A tugande ŋa, an ɲi kaso ɲayi. An ga to katti sun kaso ŋa a kiɲe sun kaso lo. Kamma katu sumunu. I gande be gano an daxa bakka, an daxa bakka. Tampiye, dulle. Fontaŋa, an ga ma sumu. Kambugu halle. An na tugana. Aha, aha, ko watun denya. Be gana wati. Ama katu sumunu. Fa iddatun min ayyamin ukhar. Sere be ga na daga waya sira, an na mugu de. A ma katu toxon kadi waya sira ke, a ma katu sumunu. A hay minne, sumu kaso ŋa na karan na tuga. An ga bo kaso ŋa ke tan bandu baga ho on tanga. A waja binten ŋa ŋa Allah tambo ɲana ŋa na tuga. Junubun tanga de an ga ma subu an kora sumunu kaso ke tora ɲa. Wa su'alu tazu keni ke suwo kabundi ɲayi. A ti di kagu ɲaxare ɲana na sima Europe wani. Lemmo ŋi dana ga. Muskila be giri yaxare ke na, ga yaxare ke men ja ɲaxaru be, benu ga ri na banŋe. A tini mido ku ɲaxaru wa gallo kontatin. Mido ku ɲaxaru wa gantin to me, i ke na mala hiken. Ku yaxaru benu kundu ga ri na banŋe. Ku ɲaɲa sabu ŋa ni dana gamboro ndi ta hananga. I da gaja ta hana ŋa sabun kitaran gume ɲa ɲaxaru wani. I ge waxati dono gunŋa. Sere be ga mundani ya xella gana sigindi kan. Awa ke ɲa ma gemi yaqqe ke i nan di kapala mo ŋa na rambanŋe, anti siraxunu, konta kintandi na ga bo kundaro kundu, i ga moxo be haga parna xara ke wara. Xa lemmu ko andi kale. I ga ni lemmu ko hay sasa. I na ko sahin. Bo yaqqe ke butiya do ke ye nan ti boni manda, i kapalle mo ku benu ga ri ni banŋe, konta kintandi na. I ti billa ga hoho ɲana, i na golle ke saxundo al jawabu awwala. Nga hobe konno, ma ɲaxen xalle me wari. Nanti boni manda, mati ya ga, mati an ni roxo a ga na ri. Si ya, yaxare sunta ke munda. A me ɲa ɲaxaru ŋa na ri kira banŋe. A kina nan ke ɲa, na dangi anta hari kuɲini, n xawa na kunku kuɲi. An ni bogu soroni. Kore moxo, xoto alle mon xori honti, an ni go moxo. An na tangi. Xa nanti ma konta kin garan, konta kin na londi na xa. An ke bagara kebe go sasa nan diya nan da ɲaxen na xa. Har ke ɲimme ga hedi. Ndi wandi yaxaru ɲani, i di kinan wani. Ke para mun de ɲani, ken ta telle an da ŋani, an ga ke moxo do barani. Wa thaniya. La ilaha illa anta, ko nan da bangara saroy. La tata'ajjal bit talaq. Maxa jo warandi barani hina. Maxa jo tinan ŋa walla. Bawo lemmu ŋa xana xa, lemmen kuna, a hajun ŋi sarno ko hilli suwa. Lemme, a ga na manke i mayi. A na tunuwa. A ga na manke i habay, a na tunuwa. Yugo su ra nta leminen laga na toppitana xanu wa yimme haba. Lemine, yugo su ra nta, yaxare su ra nta leminen laga na toppitana pinnay. Ko ay mema. Tanŋutu a xanne maxa, maxa jiwa walla. Insha Allah, an ka gu ɲaxare ke ma ga na ke golle wara. An da famu de. Bon, n ga ma mungu me a ga xo an ga tawa sitti ken. An da wo sitti ken. O ga sikkandi be konno, o da an ka gu ɲaxare ɲaga. A go sitti ke, a go terinkana, o da ɲaga ti Alla be, Alla be ga fonnan cira, o da sumaxa no ɲa silaminu. Nan cage no da kahu ke sitti bane noxondi dinan citti. O ga me xarangundini, o ga me simmandini, o ga duwanga me da. O da ɲaga ti ke ŋalla a na ke golle wara. Amma xa malanga yere, xa maxa wara me do ke hinnambe. Hari ke ko ɲini kamma ko xanda ta ko batunga. Ko ni gajangen ta xoto ko xa da xa moxon ko. Gajangen ta xoto manda xa wara me, no ɲan xoto ho dambe de. O ku ga ma kori sere be go terinkana nanti. A ɲi kundu, a ɲi ke do ke ɲaana. Xa ga lagaro jangana cittindi. Masha Allah, sancara ke moxo wara, o kontani ni ke ɲa. Parce que o na baraji ngabin kitta kemberiya. Dinan da wo terinkana wo sittindi. Awa hinna ho kappa doren xotiye, ke moxo ma ɲa. N ga na xa tandi be ko nan dangani, an ga na message n xeɲi tatana, an nan xanne ŋutu ko mo, a message ke, a ma kelere. Tirindi tammundi ɲaana ke, i renme, aw yumpa sino 16, Alla watu i koray. An ti terinkana pew, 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 pew. An ti ɲamariye wutu hayba. I ga na ta n calli, a na diga mbure ɲa Jabiri. I da ti nan ti ran day faben xawa birene. I ti na sagundo wure, o na duwa, a do solution be go maxa, al jawab. Na tanda jabe ŋa, solution be go maxa ken bay duwa ŋa ke ya de. Nan duwa da halle. Solution moxo yogo, an to maxa yere. Europe woni, o ran ta moxo yogo da. A do, an da na daga fonne, fonne, fonne. Maxa ta na forcé moxo yogo. An ga na forcé moxo yogo di. A ra xusna ka ke me ballo na ne. A na ɲi an daga wallahi me. An ga to talla n ga hamma ga hammin do hammin. An da daga fonne, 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 fonne. An na tarle mo munna da. Ya ga kunda miside ga na gano. Ni munu benu ga miside ga laga nan na fere kande. An na di wara kontakin. Alay, masha Allah, la quwwata illa billah. Ida na ɲa do me fonne, fonne, fonne. A tun kani Allah yi, maga yille, maga sage. Bawa nga ti kine nga birene. Yani an kina wano. An da mugu de, an na here ɲa. An kina na here ɲa na kahanga. Amma ga golle ke to gambare, maga suna ga kitun ga home. Malla wa kappa gay. A ga na ga maga xornan kine ke sigira kun. O na ti ga na bagalni an daga xara Afrique xa ila 600. An ga tu golle sahande ɲa. Nga hube tana konnanda, suluhu tana be toxon kadi, kille be tana, solution tana be konnanda, an na urun callen ka hanki temaxa. An na Allah ɲaga subhanahu jalla wa ala, kudu Allah nande walla me ke ɲana maxa be gallinganna. Wa su'alul hadi asara, ke suwo tammundo banandi mbayatina Italie ga golle ɲangano. Iri jinkille kan alhamdulillah siri ke ɲeri kapallemma. A ken do tubabunu kuda mewtu siri, a ci daga nan nuxuncu, a wa daweni hinun jili. Ma ti patron ɲani ba, i patron lemme, ma ke ɲana munda i na ɲa président ŋa ba, ma hubeni ba, ay métro ngindi wo. Nga du kete da hina feti ma ɲa dabari église ndi. Coccin kombe église, i da hina feti ke dabar no ɲayi. An da mugu de, i da mundi maxa xo i ndaga. He, i ta ga ɲa église ngello ye ɲa, sere nan xawanna fami mundu kendi katta mbilla ga ron. I kapalle mo ku ke diga mi di toro siri. I ti an tenku ina sagundo wure. Maxa daga. Église nkombe loye feti nga tubabunu maxano. La shakka harame ɲa hayno. Dolom mi miniya. Yaxarun do i gu ɲa ɲaxatini me di. Maxa dagana. Yo, kafirunu ko di ɲa do me fonde xa hinu yogonu wadi. Bo, masha Allah, wala quwwata illa billah, yelle Allah ga na tawfiqi ɲa. Tirindindi tammundo hillandi. Yo, ke ɲa hay nga taxa da, ke siwo kebe ɲa sabu nga lenki fatawa ke na karaba nan taxa kamma. Ke siwo kebe nga taji laga ni condo be laga na xawondi, na raga na misondi, na raga ni cunondi, ɲa ganji fonne an toxo an bogu. Ken ke siwo hay ke sasa, ke siwo tammundi a do fillandi, o na daga ken dabari, makta, yani deuxième partie ndi, inshallah. Naam, o tanda ke siwo tammundo hillandi, a be ga ɲa sabu walla ngidan ki fatawa no jonni kattay. A xixare go wona ti gidan ɲaxare, ke ɲanda gile ɲaxare balla. Yaxanne ke halle, A sine ɲa hayerni bana kebe garini kuntu. An ga ti ke madalla halle. A do yigon kori gemme. Abada wo bada. Yigo ke guma ɲana ke yaxare xannundi. Faba tugunne be ga ɲa sabu i na yaxu ke tafu yaxanne ke haba tugunne. Ken ɲimme dem yaxanne ke katta ta sikkandi ɲa fay ke kundu sasa. An ga da yaxare kini soro, an ga da yaxindi me. Sine mahar timme katunde ngabo. Na simona solution ɲamurunu. A ga ne munde mbala ku ɲagani, onu bogume kamma. I maxa daga me toɲa, igo ɲaganta munda, yaxare ɲaganta munda, o na hero xara. Maɲaxu dawla ga moxo be sine mahari timme an kineni kittella ŋa ta bane fe fillo fe sikko fe. Ŋa to ho yere, sikka ŋa yere. Haba tugunne ke de xara ke katu tanu sikki. Ke ta hay a ta sikkandi. Ta yigo kine ke daga waya siranga debe yigoy. A mari haniya ba. A ro kompendi. Yaxare ke wa sakka sellanga gilli nga munga digamu ku moxo. Yaxare ke ma jorono kompendi katta kine key. Kine ke daga ko faba tugunne ke da. Hari katta yaxare ke ken ŋuro. Na katu magadu hatana yaxare ke. Yaxare ke do guma ke toxen ŋoy sakka. Illen kariya giri. Forose a hay sorone yaxare ke ga kamma. A di guma ke toxen do guma ke mamayen do ke loxoye. Il faut an coreya. A giri. A daga illen ŋutu. Jurondiranga a ga taxuno soro kombe a ga sorone. Haba tugunne kebe gana katu wuri. A di siga kamma. A ra yambay mundu wa ba. Ayi, na yambay mundu. Perenke, loxan torundan pakkilenga. Nga tanda ke question di njogi, ya di njondo mella gana ana sunondi, a terenga. Haba tugunne kida katu wurondi yaxaren da guman toxen ŋuy sakka, a furte katta maniya yaxare ke golle. Nan daga ille ŋutu, illi sorondi. Allahu akbar. Ga taxunu soro kombo lakke ken coxo fana haba tugunne li siga kamma. Tani doro ken bagandi ke ha katta. Allahu akbar. A bara. Haba tugunne ke di xo na ɲaxiri. Nan kahi yaxanne ke di, yaxanne ke di, yaxare ke di kitana wutu katta kompe nga na rondi kompendi. Na fo lakken texe yaxare ke. I soro fiduro yaxare ke bale. Na fo lakken texe. Na hatoro ke mboxo bakka xanne. Na yetu. Na katu xo moxo be ga liŋi da na du fate. An na ti da kari. Alla ga maxa kudema. Yaxanne ke yonki la toqiya. Yaxarin dumme xa soro filli. Xa kahi kendi xa da yetu xa da katu. Maxa ga xa du hatanai. Fo lakken texende ŋa xay. Serrandarni a hata bakka xay. A ga hata bakkay. I dugu ta i ga da katu i butte ga mure. I ga da katu, katuni moxo be ga liŋi da. I da fatan kinta ke a hata bakka kandi a duru minne. A hatan kinta. Yaxanne ke ma butu sini. A ga xa gati yaxare ke ma na Espagne. Yaxanne ke ma di telefo. Yaxun ŋa a kempe. Ili yaxun bagandini ya. I tara ndurxoto, a muɲinde an cabari, i na kine modi. Wona xibare be ko, i na muku. Aljawab. Wona tanda jaabe ŋa, والله مثل هذه الأسئلة عدم سماعها أفضل من سماعها. Wona tanda ku findambu o maxi mugu an pasangunto ni mugu. Ku hindambu o maxi mugu o toro ke yide. A yan pasoda. A ga suɲe be rono gijimmen de. A ga finne be rono gijimmen de. A ga tusene oy moxo be Alla na ken bakkanto. Kama tore de, an ga daronti. An tuwaxu mundiniya. An ga diga mu ko diga be gan xawa no kudan ken cuna ha. Ara waɲini wona moko. Ana xana. Ara waɲini wona moko. Anani masha Allah wala quwwata illa billahi. A ga ɲana halla toqey fallankonda. A ga ɲana kili toqey fallankonda. Yana ya ani mena ke fay. Yaxare ɲaxiye sine matimme. A do kinen kori gemme. Abada kinen guma ɲana xannundi. An ke mbe gani faba tugunnen ŋa. An ɲani yaxunta fundana. Yaxare ke fabana ɲayi. An ken kama fofo ɲa. Daga ke ɲaxare katu wurondi. A daga saxu kinen palle a di guman toxendo i buttumbindi yaxanji. Illen kare a giri. A teŋe i gollu, a ma ti cuute, hay baane. A teŋe i gollu, i soronde. An na li sigi ken kamma na anta, a ni doro ken baga nan pa katta, kini xarle maɲani. N ke ga hamana xaralenman xaramoxo an tini bore. A kenna, an nanti kenda bore. An da n xoxonen na kittelle xa dorondi kompendi. Xa na doro kombo xo baka xanne. Na kittunda tanu ɲetu. Gumanga yanqana yaxaren kamma xo kammu texe. Gumanga yanqana kamma xo maramalle. Xa na katu na xa du fatay ma xa butte ga murene. Xa da bagandi kompendi a fatan xinta, xa da xata baka kandi lew nan tandaga, an do Alla naxa. An xawa kunduwa. Teren ganda. An xawa kunduwa ike. An xawa kunduwa, bawo yaxare ke haba he, haba tugunne ɲani. An xornda haba tugunne ɲana ke ɲana. Sere su yi mi ganta ke ɲana ɲimme hallin xottelle ɲaxare. An xawa xana ke da wala sigan toxo ɲani haba tugunne, an toxo beti fabe. Fabe ɲimmen tini an paba. Haba tugunne an tini n paba kari. Inta bana. Ena harame gambana. Tonŋu ɲana maxa nan xawa na ɲa kunduwa, bawa ma sara. Tonŋu ɲana maxa nan xawa na ɲa kunduwa, bawa an ga na fayi, seren ta xa ka ke di sere be. Amare ŋa n kamma. Tonŋu ɲana nan xawa na ɲa kunduwa, bo yaxare ɲani, amani yaxare ɲani, haben ta yaxare ke, amaranta hari bane ɲana. Tonŋu ɲana ɲan xawa na, an nan xawa na ɲa kundu bo kitanan to maxa. Wallahi kitanan ga no maxa. O ga mi kiɲana banŋe, a ga kitini di sariya laxen ŋa tonŋu kamma. A na harami Alla ga ke dabarni. Ke yaxare. Xa ke ta Alla n xora ke su wani. Alla n xora kitana, an xora saxey, an xora habey. Hari yaxare ŋa na jeni sariya o ga na ɲa katta, i ti no maxa boxa. Hakke ya fate keni, awra ɲa yi, lawra ɲa yi. Xa da yaxaren katu. Ken ma wase. Xa da bora, e loxo yexen pa. Ken ma wase. Xa da raga na yetu, giti mana bure ɲa yi. Ma bogi kilu ɲa yi, turinde ɲa, xa ga kanna maxa daga soron gari. Kunta xa kunda daga xa nan payi katta ke yaxare lawra ŋa. Kade xarin badan kindan mbora, la ilaha illallah. Kade xarin dar ken moga xannen ŋa. Kade xarin toɲa ga lamuɲine. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعات أيام بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. لا إله إلا الله. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. لكم أن ينغزو. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. لا إله إلا الله. Yaxare ke tu ya Alla kammane se. Yaxare ke da Alla wutu. Ama da Alla wutu. Semben ta komeri. Semben ŋa Alla jire se. Heren ta kome ma. Heren ŋa Alla maxa. Loxoyen dangi yaxaren kamma, la ilaha illallah. O do wa ke yaxare dangani. Alla ga na hammina hinu ɲaana. Ay no da wa xuyu gille, gille, gille. Alla n katta monen bakka sene. Ay na monen mo ke yaxare noxon ŋa. Munitan failun failatun. Munitan failun failatun. Loxoyen ba, la ilaha illallah. أستغفر يا إلهي يا سميع يا بصير. Kun ke Alla muɲi, la ilaha illallah. Kammun na Alla maxa se, ɲiɲen na Alla maxa. Alla ni kitanon kitanan ŋa, hinun ŋa Alla maxa. Kurantanu Alla jalla wa ala, semben na Alla Cheikh, ke duna rini kareya pew, ku yaxun na texe, wallahi mi gari ŋuɲi. Munitan failun failatun, munitan failun failatun. أنت علام الغيوب يا رحيم يا خبير. لا إله إلا الله. Ma toxora. Daga ɲaxa ɲinin cura, la ilaha illallah. Daga ɲaxa ɲinin cura, an nan calli jilla ga nan cemme Alla yi, tamma nan cemme Alla yi, o na hinto Alla maxa jalla wa ala, Alla ni kitanan jiren ŋa. افتح لنا يا فتاح في الفنون وسير. عبد وقوف بباب يا جواد يا قريب. لا إله إلا الله. سهل عباد مرام. hillandi be konno, kebe su, kebe gan xora ke suyi. Kebe su kundum bagana ko. Yaxare ke kati, a bore, i da raga na yetu turinde xa he, na katu na du hatayi. Kebe gan xora ke suwa. An ga ma mulle, haba tugunnu kuntaxa tini yaxare ke da lemme yan po maxa. Intaxa konno. Sadio rawa ke horosene, nanta ɲille katta kiɲe ke. A na yi ke loxoye su halle, ke katunde su halle, ke haybe su halle. Allahu akbar, Cheikh. Wala hino ngini kamunno ngiɲen kamanga. Wa kun latifan bina fi kulli nazilatin. Lutfan jamilan bihil ahwalu tanhasi. La ilaha illallah. Ya kiran ki xiba din dorona Cheikh. A di n jurmen daga, a da girindi batten noxon ne, a di ɲaxa ɲenu magan ne. Wal hammu an kulli ma abghi ashghalani. Wa qad ata khadi'an wal qalbu munkasir. Allahu akbar, Cheikh. An da kile mi sara bane ya daga amma taga. Tagande nani Allah jalla wa ala. Alxiyaman godan da bayne. Wa kun latifan biha fi kulli nazilatin. Lutfan jamilan bihil ahwalu tanhasi. Wa thalitha. Nga sikkandi be konno Soninkara. Korono bire moxo ke hayona changé. O bire moxo ke, korona changé, a sile ɲani. O maxa toɲangundu ŋara debun noxondi. Ani kagume suna fo dabari korenŋa kebe ga linganda senenta ho bakkadi. Seni kagu ɲaxaren katu maga da dampu. Ani kagu ɲaxala gana katu maga da jogi dergumu ŋa kurunu. Almaminu ŋa kuru inda fofo konno. Monda kini le tankara. On xa ken moxo walla. Debe gumen xa na haketa. Ndebe noxo sere maxa me toɲa. Normalement an xawa deben xibaren billahi ke ɲa letanga. Debe gumen ɲan xawa nan kore hina. O kin xare. E kunku masha Allah. Nanti peten petanga na ho dabari a gan taxawa. Kin karta, kin xare karta. Ke ay jema kara ke, 4 kilo do jema. I ga nan taxundi ko alle me ke, an ga na bugu ken nan taxa me ɲana. On xawa ken moxo dabarne ya. Ɲa ho debe ni ɲa maxa, debe gumen ni ɲa. Na deben korosini ya, tono ngunde maxa ɲa. Bawo kagume ke, o ko habani kagume ke, debe ke su habani di. Anel le mongano, a gidanu wano. Warabiya. Nga na katandi be konno, ke gare be konno mpa xibaren kamma. Nta duma me ganu nta maxa hawo. Ane ganu timal. Ane ganu gatu hore. Nta tu. Bawo Soninkara ti an paban kara gana baranga. An daga ne gan kara. Na keme do ko saxu yaxaren kamma ne ganu ntimani. Ma ne ganu nta maxa. Tayib. Nga hi karagandi be konno walla kenyani. Rabi'a. Nta tu be gani an kembe gara keso ke pose angati anti angira ɲaxara ke dangani. An a ga ti go yaxun nan bo an ga ta go an tenku hinani. Mangani nge tirindi. Nta ta an ga de an ga tanin tirindi go an pakile ngari. Konno mani konno. Mana nge maxantini go kamuni ga sabari ya Allah sire ɲani abadan. Wallahi nke gane ke yaxare wolinga ke yaxu ma butu. Yaxare logo na kiɲa keme sigirai. Sere sahante ɲetu a bora katu andu hatay. Dugun nambo ke babori keta. Wa khamisan, ni ga kargandi be konno. A ga ma nanti Afrique yaxarunga xobedi. Madalla ko naxada. Afrique yo ga yeren kunne. Mali, Sénégal, Mauritanie, Gambie. Yaxare su yaxe nga muro yaxundi, alhamdulillah, Allah nuware gacce ma Allah wari. 10 yaxe ma mure. Afrique yaxaru tampiye, loxoye, golle, bitte, ando Allah na xo gane Europe, spécialement France, walla gane downtown, kolla wa simina Kenya, Allah ɲaxare. Allah ɲaxare lo kombe noxonde ayitu a bora, France. Non, a simme mane. Wa su'alu rabi, thalitha ashara. Tirindi tammundo sikkandi, kagu ɲaxare, a jarabiti WhatsApp ɲe. Kiye WhatsApp, uro WhatsApp, maga kori hakken cigini, o da kunko, Cheikh Maga tambe. O diga mo WhatsApp ke, o diga mo WhatsApp ke dura mare sun kamma. Seren nan kawan nan pak den to, ila maga pak ti ɲama ga wutam maga. Amma ga hinu xinun da maxa kunga ngam pirtan day. Ala ko albala maga yanqa. Joxe wasa fungay goru maxa. Miside a konti manga tambi. Aro yigum bakati maxa, aro yaxarum bakati maxa. والسؤال الرابع عشر. Ke su tamunu ɲani aduna ka tandi. Har mare men ngani sasa na buru maxa na buru haramunte. Ko dorokun kalisi sasa na dorokun golle ɲa. Allah hanna dorokun golle ke wara. An giri jamane, an daga jamane tana. Dorokun kalisi ke an da ke ɲa, an da biyen kutu de ke ɲa, an ga daga golli jamane tana. Kan ga daga jaman pillandi ke be non ke an daga golli, an maxa daga dorokun golle. An na gongol ɲan kasinu ka, ho hontiya. Bawo kumma bogu kalisi haramunte. An da pas ɲa kutu an ga daga ta, an da golli tan puttenga. Problème ɲi me. والسؤال الخامس عشر. Ke su tamundi mbado kargandi. تزوج امرأة وهي بخير وعلى خير، ودخل بها ولم يكن بها شيء حتى أصيبت بمرض في رجليها. Kide gare go yaxi. Yaxare ki ga wutu fofonte. I ro tayi fofonte jamu do xeeri. Allahu sari kiti wa teri kin siga banan xenay. Tanga te daraga yaxare ke kori tengale. Bon, est-ce que wa ke yaxare walla? Ke ali hala kamma kuntu. Daga ta fora, ata ta Allah. الجواب jaabe nati, نسأل الله لها الشفاء العاجل. Wala ɲaga Allah gana sahana yaxare ke na sagidu maxa igo. Allah wa ɲaxen ŋa la hara gana ya ga mawati, an gana waranden cabun ŋari. An gira tunan di ke yaxare de. Arantin pakkun cigindi. Har nin fitna. Duna yaxare nga benni kenna mala hijana biya. Allah walla. An ga tu ke yaxare de. Ngama ke wara. A ro min di nan maxa de. Na munda buru. A gidi ɲamari fofo yari Allah kose nga dabarni. Allah wa ke yaxare walla. Ngama ke yaxare wara. A fayinde in cum pun kuttu. Kuni warande in cabunu ye. Hari yaxare nga na ganta sarne, gana wuran nanti yaxare ke xa borge ɲani. Allah walla. Anna daga yaxi. An gana warande in cabun kita ta. Allah walla hari watte gante. Xa warande sabu gantano, amma warande sabu su wari na wara kundun kundun ŋa ta. Na ke yaxare wutu, na wa bara wari, ken na maxen biri. Ken daragana, ken maɲa. Bo ken noxo jikkin xosa. Yaxare ke nga ɲa murunu kota be. A ga na tunan danni batara ŋalla kunduwa an ta dungene. Jikkin xoso ɲaɲi tone ŋunden xani xa wa zalika. Nga sikkandi be konno هذا العذر الذي ذكره السائل. Ke xibare be kundu an ga na ko nanti yaxare ke ri xajaran taxa terene. A maxa wa kine nga ke yaxare ndambe walla. An na yaxare fana wuttu. Ken na yaxun pi boganŋa, an na sigiti ke jarande ŋa, yaxallen ciraxun ni kundu ɲa. I kunda siren kinanŋa, Allah kiti kasaralli, bonayalli, maxa bonen cagiya. Be ganan xawara ke place sasa kundu arna lato. Yaxare ken da daga bakkanŋa, awa gemmanŋa, an da gemmanŋa. والسؤال السادس عشر. Tirindi tammun do tumunu ɲani yere. هي مع زوجها وليس لهما ولد. وخطبها ثانية في البلاد. Ili kinana basma France ndem. Bo lebbi ɲan kotiya. Dugo tono don kunti. Kendo yiyaga France, a da yaxare tana mundu ti kara xamaro ta hina. Lebbin koti ke da. Dugo tono don di ranta lebme kitami gana opération ɲa da bare. Na mani ŋutu na roy ke lengandi. Ya igo keti kundu ɲa gani keta, c'est pas la peine. Ke yaxare be ga kare ko ne kenke ngara. Boy waro ta yimme. Yaxare ke itarangan duru goto maxa wara, maxa wara sakka gatiyo walla. A da yaxare ke migirna kada, a sa ron pilli wa wunu, nan dala hi kunya gundiniya. Ido yaxare ince honna, ido yaxare ince ren nan ce, na yaxun nan tahi a ɲeme. An gira ba ke ngalla kundu, sarno nga wunu, igon dina walla hari ke ga heti kimanya bunda medu. Yaxare ke tiri kina xanjo na, xanjo na, xanjo ay. A win sitti ke a ɲin tarin kana siri. Gelli gelli ke a gin tarin kana, Allah da gin tarin kana. Mana kura sungut nan cage daga na xara ustaji yogo bange. Ka gelli ke problème na ɲaada ken xaranŋe wara an taxin ke me tarin kana lew. Inda hatla ngani wa ma ali jangana, wa nga ko dan su na mo bientôt, bientôt, bientôt. Bientôt va côté ali jangana. T'inquiète, t'inquiète, t'inquiète. Maxa se orne ali jangana taringa, maxa xoti. Wa keta yala humma ga makka yaxare wutu wo, ala sarno katan kitaba, al jawabu na tanda jabinga. Nasi Allah la Allah ɲaga xada ayna xawar jagalin ciruwa. Lempi ɲaga xota ga lemme ngalla maxa gabe. Alla ga na xa kullemme. A do sere wo sere lempe nga xota yigo yaxare, Alla ga na. وثانيا, a hilandi be konno. إن كان الأمر كما ذكرت فقليل مثلك في النساء. An ke ɲaxare an pay hinu ku konno moxo be a ga na saxa nanti ɲa kunduwa. An ke me xoten ni yaxarun di koy. Yaxaren nan jigidi kina i nan digi yaxarin bilandi wutu maxa wara, an da manu maxa kuti. A, ke me ro xenni de. Ke me ro xenni de. I do bu yaxarun di. وثالثا, sikkandi, o da mundan kina ke maxa, a ɲille katta o terinkandenŋa. Lanna a ga na a go terinkana, o ga na hari question ke jaabi, a na faydan kita. A ra wa ɲa na digamu ku batu. Xa ga nta xo terinkana yimme, amma xa terinkana hegen toxono, ti duna na kundu, duna ni problème n kaɲay. Saha problème na ri, saha problème na daga. O ga na yi ko andu ku terinkana, ke ɲimme kappe xibaru ɲay, a ga ho bakka maxa problème ke. An na xo sa xibaru mugu, an na mungu dan xalle. A ne ken nan xoran xalle ke. Amma famu. ورابعا, naxatandi, gella ga na yi tonŋu kitte kamma, yaxanne ke a ga nta munda. Awa kanne i ga na wutu, i ra nta haqqun cigindini, amma xa wutu. Xa ɲi taradene kende ya mene. Nan tinta munda. A ɲi taradene kende, ya hunda ya lera ɲeme. Allo haqqati ke ma, a ne kembire ke an tat nan tinta munda ba, matu. Almuhimmu, a na ga na ga nta munda, kenke, masha Allah. A ga na a ga munda, lojuru kebe kundu, an ga da ko ke ɲa ga ni. Amma xa yaxare ke xumbay. A ga ɲaana jikkin xosonŋa, yaxare ke di soronda. A ga ɲaana yaxunŋa, a do yaxare ke soronda. A ga ɲaana kutiyenŋa, a di sarnu kuna. A sarnu ku ga daga na, a sarnu ku ga daga na yaxu yaxaren coronda. A ra wa ɲaana xadi, masha Allah, la quwwata illa billahi. A do sarnu kuna daga wareme. Kama ken ba ga na a ga munda, a ga na ɲa, a ga na tiran daga yaxuda. I ma hogu yonkin cahanŋa ka ke la famin. Lojuru kebe kundan paga da ko, ke heti lojuru ga gan xawanan bara. Yo, a ga ma yaxare ke wutu kuna, o nta sina nta ɲaana xatante yi de. O nta sina wa ɲaana xatante yi de. Xa xo ne ke sarno kunta kontana. A ga duna filin gene ya. An ga ban datu. Xumayro ho ho warini. والسؤال الثامن عشر. Ke su wo 18 badi saljini turkin juma ye go. Ga na ro juman noxondi, kawandana ŋa na kawandi, ma faqati ŋa na kiɲe, salli xillana ŋa na sallin xiri. I na ti الصلاة على النبي. Suna girdo me na sigi do me na salli fare ma, i na ti ho hona arakannu na xati salli. Ho hona arakannu na xati salli. Ken di ma keta xutuba xara ŋa nan na xutuba xara. I ke bara ma de mi kuɲa walla. الجواب, na tanda jaabi, an ga to de ma kon. O tu hatan binnira bid'a ŋo maxa, ko ga sangana turkenun kara. Hatan binnira bid'a ŋo maxa. Misillo me go hay métropole ni katti. Ri o mi Samba Stipol. Métropole ni katti. Direction de Pignangourou. Ngere misajini ke miside di. Allahu akbar. Turki miside ɲa. Almami ke ga nari, a ga nari hari haqqatin kane, a ken pay tawul mihirabi ke no ɲani. I ga na sallen xiri, a hay na hijira mihirabi ke noxo ɲaadi, a na farlan callen calli toyi, an da duguta, ha wirdunu mihirabi noxo ɲaadi. A ɲi na hilan dabari mihirabi noxo ɲaadi. I ga wa ɲa ŋa na hinda moy wo dabari na Allah samene ya. Bidiya ɲaani kuyo tuwaxundi, a tari lentiya. I ga na ke nanti war kungara kallu fili sajini, maxa giri kappiya. Juma tana ganta maxa an karanga suwa ganta ken juma, daga juman calli, maxa juman callen toxono ti ke. Bawo i ma ho dabari o ga tini kafiraxu ni da, ho a dabari ta dalle ganto ku maxa nanti a daganten a ga xo bidiya. An na daga juman calli, an na boga, an na daga i duwa ngundo, yanne maxa sallu benu, i miro tagantiya, an gen nan xollon xoro an na daga. والسؤال التاسع عشر, tirindi 19 ɲani. A ti hijun xibare ke, yogonu ga hiju ke pasin tugana moxo be, ke ɲandi jaxale. A ne ga na ti sasa hijun pasin ni masala 5000 euros wa. An na 2000 euros kini gidinŋa, i ga na daga hiju. Ama toxo 3000 euros. Ken 3000 euros an ga na tugana an di na konno a xaso xaso 400 euros. An na kini. Xaso xaso 400 euros, an na kini. Bon, i ke maxa n baga daga hiju ŋa ne tambo ŋa ŋa. Bon, an da 2000 euros bane ya tuga, 5000 euros ne, an daga hiju ŋa. 3000 euros tambo n baya ŋa. Ken dugandi moxo a ga di jaxali sasa. Aljawabu na tanda jabe. A ga na ɲi an ga na tambo ke tugana, i ga na ti an na tuga fonne, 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 an ga nta fo kappay. Qasim pakke be xo an ga ken pakke tugana net, an ta ko kappa riba ngaro nay. Nanti golle ke daga bane hede. Golle ke kama ɲanda ken dema ko. Demandi gore haysa. A ga lan dema ko. Xas kutte ke an ba tugana an dari baka sera. Riba ganda dai xa. Tambo be ra ga seren kabana kunda kunda bana. Geta ma seren ngari luwayen tambo ngai. Ana daga hiji. Alla ken tugana fonne fonne. Ken tambo ro a tugande ɲan. An ga tu an ga ngolle nga mbose 400 euros. Alla wa bere sene tous les mois. Ken bidi tambo ya gan kabana. Be gana hiju ngata. Problème ngen na minna. Ke hiju nda ke be gana dunge nan ti dan daga hiju ke ya na xasi kutten tuga. A sago de. Mamman tambo. Saka ke be xalisi xore. A na dagi hiju nda bari a na ri kan kan mondo jama jama ji ani soron palla. Alla ga mande ma Isa yan kana an da an xalisi ju kita. Faranji jagunde manda tubu gundi kiyal. Nanti duna su. Ka Faranji spécialement ni no ɲatu. An ga na tanga jago har yaxaru kuwa, xaran ku jagundu. Darabunu wande, ceninu wande, basanu wande. An ga na tanga ɲana commerçant nga France noxondi. An ga na tanta sumundini, an ta client kita. An ga ni sumundi, fare na kara. An ga dugolle xoto. Bo abada ke la fende mo wari. Yo, a do de ma hilloy. Le pisinu hilli. Nka palle man kadi pisinu hilli. Ala fende mo, o kutu gane lo 11 wa. Alla ga mande ma kilo 11. Awa ɲana maxa 2021. Pro gi hay gabel. Yogonu ku kusa du mungu ninda ya yimme. Tew. Yogoni mo na sanza ndaga an ga na krimo go mo anda kita. Sere makkaru ken bin dambe ando tambo nan kiɲe Alla, tambo be Alla tugana, mana tugana. Golle, folla har hijano ko. Kada ga hiju na dome sasa walla umra ngan kasinun ko. Anda ko so so mundu sere. Ana kina, an ga na ni Faransa, an na Quran kasin gitta. Ando kasin da be dara gana. Ken ganda yalle munna, ni suru nyomu ngaranga. Sere maka jiran kolle mexenten caga lallenga. Tirindini tambillandi mpaya tidi kina. An punu sine. Ho honti dana xa ganta, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina me kunini bane yata. Fo ho ho andi na xa mene. Ken kite soxinne ngari dana a maxa soxe ke ko. Gelli gelli kendo sana xa keta. Assalamu alaikum bane ya ɲana xa. A ken na wuyi salondi, i ke do lemunu na wuyi, awa, an na murati ke maxa kompenti. An ti yigande yigana. Ken xa kitanna kammoxo sariyande. Ken xa xana ɲa kammoxo, in xa bakati kankil aljawab. Jaabe o na tanda ho fana, نسأل الله الصلح بينكم والتوفيق. Wala Alla ɲaga ayna maxa gemmello andan kina kina ado jamu. Wa thaniyan hillandi, ke moxon dambe kunnu sabu be ganga ba ke sabunu. I gondo yaxare ngana i me kamma ke me wucce, kama kiɲe me, masalanta xa naxa, yaxunta xa naxa, i gon cabariye nga loxo moxo be yaxaren karanga. Ara wa ɲana yaxaren ke lo gutten xotono. A na ni ucci lade, xa en général i gon lanta kenda. I gon nan katu muɲini ke me wucce sine. Ando yaxaren nani me kamma. Amma tirindi yaxuwa. Salamu alaikum, salamu alaikum. Sabu be gara wa ke sabu ni i gon nan katu ke moxo dabarini. Sabu hana, ngen taxa do a ɲigo ke bane ke tari, nge hayi diga mi keta global ma. Keta a ɲigo ngarono poste be, a ɲi me ra ketu. Sabu hana, adamul hubbi, i gon ganta yaxare munda. Awa ke dabarini. I gon ganta yaxare munda. Hari sino 10, yawi ɲana me kamma. An datu ma yaxare yani, ma yigo. Keni sabu hana ɲede. An ga nanga yaxare munda. A ga gaja. A ga soxi me yi moxo moxo. Xasu hilli xulle. Amman kitten juga kamma. Xasu hilli xulle. Amma tilinti. Xasu hilli xulle amma tawara yaxidi. An xaraganda. Xanu imbalaxu. Ke ɲani sabu hana. Kengene xanu ngana gandano. A bakka xa daga xanta bakka selawo. Xa sa xabari bane nga. An ba birigandiniya. Laro ɲa ko an pay xenxene ko an pandu hutunuwa. Ana i kene i du tewunde ko sibiti mboyindana. Kembiri ke dana i moxo su an daga maxa. An na xusa kata ya, xa na kata ŋa. A ba ka xa na xa nta me seda. Ke a ga ra ken ŋa ta, a xanu ya ɲaana no. Wa saniya. Sabu hillandi, watte ga na i go kiri. Yaxu tuganday. Ken be nan danta kine munda. Yaxarin tu yimme nda watte ɲaana ya na ɲi yaxare ke tuwaxunday. An da munde yaxare ke na tu, a ra nta xa yaxini. Yaxarin tu nta ragana. Ke xa ra wa sabunu. I golla wa sabarni yaxaren karanga ke me wucci. A na ma kate. Xa ŋa sappe ɲigana. Piti kola. Junjun bera gendu hemene. Wa thalithan, sabu sikkandi, yaxare ke ga na ɲi a ga da golle ɲa i go ke, i go ke ga kori mungunay. Bo soronta bana. Yogo wari ken na ɲo munguni toxe. Yogo wari an ga na ɲa kunŋa. Allah ma soronta gani bana. Yaxaru yogonu i gollu wadi yaxaru ŋa na kuɲa i go ŋa billa ga mungunay de. Allahu akbar. Kella wantu bakka yaxare ke de. A ra nta xa ɲini, kella wantu bakka yigondi. A ra nta xa ɲini kattanga. Xa kesu, ndara nge nan kine de, ke da nge hadi ga munu, golbali ma ɲa kamma keta. Yogo yigo lawi halle koy ni yaxare ŋa na mungu da xanu ye ŋa lew. Gollu wadi yaxaru ŋa na kuɲa yigo ŋa. Toxe wadi an ga na kuɲa n kine. Xalisinu wadi an ga na kummoro ndan kina maxa. An ga na ɲa sabu i nan kina taxundi battundi i da yagundi. Sondon jire ga ndey. Kinen ga na nanti yaqqen do i go ŋa dome. Ku di menu, di menu, di menu, di menu. Rawa karni harakati. Wa rabi'an, sabu na xa tandi i golla ga sabarni yaxaren karanga ke me wucce, a ga na yaxare tana ga na maxa. A watu i ga nta ngen bange lenki, i wa ke bange. Har ke ɲimme, yaxarun ta bana, yaxaru hili sigi ga na maxa. Harando bane ŋa ni me kamma, haranga na bara ŋa ke bane ga munda, haranga na bara, a xide na lagana. Xa, ken xa ga na golle ke di sasa, na yaxare tana maxa, a ke munda nan xoto ke yi. A wa yaxun kitta ken bange, a ra wa muyini. Walla ay no tanga ga na yaxanne ga maxa. A do yaxanne ga dome, yaxare ke tuwaxu ga ndey. A ra yi tu bakka, a ga ni kene ga kende i da vide. An ken bay ke pare be suwa, maquillage n katu, kalin katu, curayin dabari. Dole ala. Dole mum, dafa jeex. Donc, a ra taxa hore, an tu an taxa a ra gana. Ke hara wa sabun wa khamisan, karagandi, yaxare laga, yigo laga muɲini ke yaxare n kara ke si handambe, a gana a ga mundu yaxare ke ni yaxum bagandi. A na xo yaxare ke toɲa. Na raga na ɲa kalimo Allah ko te ko jonginde. An gana ken ŋa sahamunda, yaxare ken daga. Ken bire ke ta, a na xo an ken na xa xalle ke sabun ko. An di soxinne ɲa ŋa ra xa na xa. A ra wa ɲini bagar kubeni suko kundu. An ke nan ta kundi. Soxi kebe ga wara xa na xa de, an ken kina a poste mbayino ɲa. Bon, yaxaren xa do yigon xa di o nda bana ke noxu wa. Na me kuma yaxun ŋa. Yaxaren ga na yigon kuma yaxun ŋa, a na yigon ɲa mamana siri. Yigon ɲa lawa a gija ɲera ŋa ma molli, a ra yaxare ke katta. Xa yigon ga na yaxaren kuma yaxun ŋa, a na nexundini duwayi. A na kutindini duwa di. Yaxare ke do yigo ke toxen ta bana de. Yigo ŋa ni yaqqen kuma yaxun ŋa, a wa yaxare ke mamana. Yaxare ŋa ni kina kuma yaxun ŋa, a wa yigo mamana. Yigo ke ke mamayen na minna, yigon xanuyen ɲa jew, a xanuyen gabe. An ga kuma na limu ke be yire, a ganti limu ke dabarini, ke ha ke mamana. Yaxaren ke manna ke mamana, a na xo an paga daraga na nexundi duwayi. Na kutindi i dudi. Na tuyindayi nanti an pa, an ga, an maxa, an ta maxa, so an bana. A ni xidu ya, sakkan daro te nunga na i me kamma. I toxo ku hay kunu kunu way. I toxo kun ta bana, ku différence no hay toxo kunu. Wala riya. Nga na xatandi be konno, a yaxaren da. Maxa ke hi wala kundu, a kiɲan coronŋa, an ŋolinu. I na diga ma xana, a wara toxo kundu. Salam alaikum, salam alaikum. Jamu nga fana ni jamma rek. A ɲeme. Foyi demu, ken da di. Kay ɲu lekki, ken da di. Kay ɲu reri, ken da di. Kay ɲu nelewu, ken da di. Kella marasene. Arta marasene. A maxa toxo kundu le. Kibarin kiɲan coronŋa. I na yigon taxundi. A ga na ɲa gammunda kebe ga dangi xa naxa, heɲe mambali nta di. Korna ɲama. Nda mugu xirise ga ti ke maxa duna. Fitina su ga duna noxondi, a ra wa ɲemena ga nta fitina baane. Seren ga na tu nanti kati kini yaqqen ŋa. A di n xasinu ɲiga. A di kella wa ɲemene. A di ɲiɲen kuda. A ra wa ɲemene. A di lemme ɲa katu. Ke su ra wa ɲemene. Xa ga ti a kini yaqqe ɲa yi. Kella wa ɲemene. A ra wa ɲemene. Xa na digamu, golle moxon na ɲeme, o duwa xa da. Alla ga na maxa gemmera xa naxa, na xa bancirun koyme, na seytan boga xa naxa, gella ga na n kine go sittu ke. Na duxata a na ɲa ti Alla yi, o ko heti a woliya de. O kun tan ken tonta kentu. Xa silami duru ɲano suwa, a ga na go sittu ke. A na duroxoto. A na golle ke wara. An kine ken paga parna hi ke ɲa moxo be kundu. Alla ga na tina ɲa kundun ŋa kon kisini. O ga na kahi heren tay o n gaja. A ga ɲa kamin ho, o yanga da ho ho dambe ɲa ŋa yi o tuwaxun tay. Alla wotu sagi xa hilli wotu. To da ɲa ga na toni. Ammo ngay. An ken na kencu jamun na ke ɲa di. O xa jamun na ke ɲa bawo Alla ga na xa suluhun bagandi to ko digamen jabuɲe. O no takken kitta baraji. A na ɲa ga ti Alla a na sabarna golle ke wara lew. Xa ga taxana tongo ba na njaragi amma sirondi amma a ɲampi maxa a ɲeme. Xalas. Yelle Alla ga no gemundi sahabay. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.